TSF yang beroleh itu. Hambai sini media tak tong. Sung tini TSF long travel divisional committee ni bukhakti. Sung ngajawa Maharaja ni Achaima sal Maharaja Bikram Kishore Manikko. Bina Achaima salno Rug sawinyo sung bina Achaima salno muitu khlai sung tini hokuto sani Sakham hamkrai ba hospital or phai sung every patient tei or ni staff tei jab organa gine lugu tongai rokno bo sung hati rogo bo sung Chamung rok baglai kha chini je mansak tei sung Maharaja ni Achaima salno muitu khlai sudo sung tiri TSF taklai simiya sung ibia no khlai phayo tei joto hasteni lugu rokno bo ang okong no kusarnai je Maharaja kaisa chini Maharaja Bikram Kishore bo belaino khakwar tei Chamung kahambini bo kisisa jorani bisingono chini Tripura sani bagai ba chini all Tripura state ni bagai no bo kaham wansogoi bongma samung khlailangka bo jodi tabok bo borok hai mane kubang omor manai tong hangke botebo khlailangkamu abono chung bono muitu khlaino chung bini Achaima salno tini bukurongno chung je mansak Chamung rok baglai chin TSF bukhakte no TSF ni bisingte hake ba TSF ni bukhakte buskangni sal rogo bo tebo bo bhai ke step rok najangno je kotor ko khlai demono mahai birthday ro chung iblen khlaio haipano chung phanya bosoro je wansok tongmani chung phanya bosoro Maharaja ni Achaima salno ruk sawino chung birthday li rok khlaina hin wansok ja ga jehetu chung taklai to chen jal ni joto division khlai tongaba ga chung tin division chung jigon saklai chung chini mansak khlai tini hai special salo akiba habu bagra Achaima salogo chini Tripura hanjangai rok belai no drugs bai kul ja kom hai salogo tam message na Tripura sa lukurok no belai no nangkukmani sumung sungka chung chini TSF ni bukhak teibo chung drugs awareness program rok khlaio norok social media rok nukna chung town hall rok ba bi hai rok chung drugs awareness program khlaiya tei school thangaibo chung TSF ni bukhak tei chung drugs bai hakchalai tongnani hamia Chamung hamia nungmung bai hakchalai tongnani chini Tripura sarok no chung aba hai awareness khlai tongo ang obono kok kusanai chini Tripura hasteni joto sikla tei rung srungai tongnai ba okra sakra rok no norok Chamung hamia bai tagdalli hakchalai tongdi drugs kaisa abo norok saimano abo bai gdal khangge nung purani ni family nini amchani borok se pura nos tong thangu nung to nos tong ongo haipano purani family bon bai thangu ni bagai ga jaman sak norok hakchalai tongdi abo belai nyam mani hamia norok mani hamia bai gdalai tongoi je babe tong thongma salai norok dofani bagai Chamung khlaiye salcha 1 ghonta ni bagai phana norok joragi gani belai ni bukha tong thogo belai ni bukha sarang sakno khaksangma mano norok phaidi Chamung khlai dofani bagai Chamung khlai ni tei noroni je rung srungma rok norok busang tlangi thangdi nin sinimo ani Chamung Bikram Tripura ang Central Publicity Information Secretary tei long travel division committee ke finance secretary